Bonjour tout le monde, j'espère que vous portez bien. Durant cette vidéo, je vais vous présenter Inch'Allah une synthèse sur le modèle ISLM ainsi que les explications de l'effectuation économique à travers le modèle ISLM ou à l'aide du modèle ISLM, c'est-à-dire quand l'État décide d'appliquer une mesure publique à travers une politique, que ce soit une politique budgétaire ou une politique monétaire. Donc, comment les mesures effectuent le cadre du modèle ISLM, c'est-à-dire l'analyse à travers le modèle ISLM de la politique économique en général, ou les politiques conjoncturelles, que ce soit la politique monétaire ou la politique budgétaire. Alors, les objectifs de cette vidéo, bien de cette séance, c'est la détermination de l'équilibre sur le marché des biens et services et celui de la monnaie. En fait, on a déjà une vidéo à le modèle ISLM de manière plus détaillée, l'origine du modèle ISLM, agent Higgs ou Alvin Hansen, les composants de chaque modèle, etc., les équations, etc. On a comme une synthèse brièvement على لو موديل يسلم شنو هما لي زيكواسيون ديال كل واحد كيفاش كتكون لا كورب ديال كل واحد وكيفاش كناخذوا ليكيليبر جلوبالمون في لو موديل يسلم وعاد غندوزو ليكسبليكاسيون دي فليكتواسيون ولا دي شونجمون ايكونوميك على l'aide du modèle يسلم. Puis غادي نشوفوا لو ديبلاسمون دي كورب يسلم suite à une variation des mesures économiques ou l'efficacité des politiques économiques budgétaires et monétaires. C'est clair? Donc, premièrement, une synthèse du modèle ISLM. Le modèle ISLM est un modèle théorique. Voilà, normalement, il s'agit d'un modèle théorique et non pratique, résultant des travaux de deux économistes. Alors, la majorité de vous qui voulez que le modèle ISLM, j'aime à 15, sachant que c'est pas 15 qui a inventé ou là, qui a résulté avec le modèle HADAF. 15 غير بدا دار une tentative ديال l'analyse des politiques économiques في le modèle ISLM, mais les premiers précurseurs le modèle ISLM, ce sont deux économistes, à savoir Jean Higgs et Alvin Hansen. Donc, ce modèle ISLM, il montre comment le secteur monétaire, donc l'intersection entre deux secteurs, le secteur monétaire, le secteur monétaire, c'est la courbe L, et le secteur réel, ou la sphère monétaire et la sphère réelle, les voies yes. Donc la courbe LM décrit les changements dans le cadre du marché monétaire, ou la courbe yes décrit les changements dans le cadre du marché des biens et services. Ce qui fait tout ce qui est réel, les biens et services. Tout ce qui est monétaire, les titres, la monnaie, etc., etc. Réel, marché des biens et services. Monétaire, titres, actifs, etc., le marché monétaire. Donc, le modèle ISLM, il nous permet de montrer comment la sphère monétaire et la sphère réelle de l'économie interagissent. Le secteur réel est présenté par la courbe IS. IS, l'abréviation IS, I, investment, l'investissement, bien sûr, c'est une abréviation en anglais. ISLM, c'est une abréviation en anglais. IS, investment and saving, l'investissement et l'épargne. Et le secteur monétaire par la courbe LM. LM, c'est la liquidity preference, c'est la préférence pour la liquidité, et money supply, l'offre de monnaie. Donc, IS, c'est une relation entre l'investissement et l'épargne. LM, c'est la relation entre la préférence pour la liquidité ou la préférence pour la monnaie et l'offre de monnaie. C'est clair. Donc commençons par la courbe IS. En fait, parmi les questions que ce soit un exercice pratique ou un exercice ou une question de la théorie, la courbe IS, il décrit ou il représente, il traduit les variations du secteur réel, ou il traduit les variations du marché des biens et services. Ou il représente la relation entre deux grandeurs ou les deux variables. Il y a le taux d'intérêt et le PIB, ou le niveau de revenu Y, Y en général. Donc, que ce soit IS ou la LM, une représentation graphique d'IL, deux variables, le taux d'intérêt et le niveau de revenu. Bien sûr, pour la courbe IS, le cadre du marché des biens et services, et pour la courbe LM, le cadre du marché monétaire. يعني هنا ولا هنا شنو
كنحاولوا لا كورب اس ولا لا كورب ال ام كيحدوا لنا شنو هما لو طو دانتيري ديكيليبر اي لو ريفوني ديكيليبر او سان ديال ان مارشي. كنقادويو على لياس في المارشي دي بيان سيرفيس، ال ام في لو مارشي مونيتير. Alors IS il représente l'ensemble des combinaisons de taux d'intérêt اللي هما هادو un couple ديال لو طو دانتيري لو ريفوني كاسيغ l'équilibre du marché des biens et services. هادشي اللي قلت. Et pour la relation la fonction de la courbe IS ou la fonction la relation d'équilibre dans le marché des biens et services, il est écrit de la façon suivante. L'offre est égale à la demande. Toujours que l'offre est égale à la demande. Donc l'offre Y est égale à D. Donc automatiquement déjà, rachète le modèle keynésien simplifié, l'offre est égale à la demande, c'est-à-dire Y est égale à la demande. Ou la demande في le marché des biens et services كنرمزوا trois grandeurs ولا trois variables اللي هما la consommation واللي شفنا la fonction de consommation اللي هي la consommation incompressible plus la constante plus la consommation en fonction d'un paramètre هما اللي كيعطيونا le revenu disponible. La fonction d'investissement كتكون en fonction ديال le taux d'intérêt et les dépenses publiques. Bien sûr un exercice ولا كيف غادي نشوف ان شاء الله في لا دوزيام سيري دي زيكزيرسيس اوتوماتيكمون كتعطينا اون فونكسيون دو كونسوماسيون، كتعطينا لو نيفو دانفستيسمون ولا كتعطينا لا فونكسيون دانفستيسمون، وكتعطينا ان نيفو ديال لي ديبونس بوبليك. دونك اوتوماتيكمون شنو كيقول لنا حددوا l'équation ولا écrire l'équation de la courbe IS. دونك هنا شنو غادي نديرو؟ غادي نحددوا لو طو دانتيري ديكيليبر باش يعطينا لو ريفوني ديكيليبر. سي تو سامبلومون هادشي اللي غادي نديرو. و en général la représentation graphique de la courbe IS c'est une courbe décroissante. علاش؟ حيت حنا عارفين بلي l'investissement il s'agit d'une courbe اللي هي l'investissement il s'agit d'une fonction décroissante du taux d'intérêt. C'est tout simplement. C'est bon. إلا شفتو هنايا باش ملي كيطلع لو طو دانتيري كيهبط لو ريفوني. علاش؟ حيتاش كيهبط لانفستيسمون. نمشيو عاوتاني من اون جينيرال نديرو غير اون ديسكريبسيون اللي هي سامبل. كان عندي ان طو دانتيري باغ اكزومبل دون سو كادر هنا ان طو دانتيري اي ولا ار باسكو لا نوميناسيون ان انجلي انتريست ريت حنا غنرمزو ليه باي باغ اكزومبل. دونك سوبوزون كو بدينا بان نيفو انيسيال اي واحد اي 1. دونك لو ريفوني ناسيونال كان هو y 1. الا تزاد لو طو دانتيري شنو كيوقع نورمالمون في لا لوجيك كينيزيان ولا في لا لوجيك ايكونوميك نورمال اون غروسو مودو اون فوا كيطلع لو طو دانتيري لانفستيسمون كيهبط. وكي دي اون بيس دو لانفستيسمون دي اون بيس ديال لا برودكسيون، une baisse des revenus, une baisse de la consommation et ainsi de suite, et donc automatiquement une baisse de revenus. Donc automatiquement, là, le taux d'intérêt, par exemple, donc le revenu est là, donc le revenu est tout au long de la hausse du taux d'intérêt. Donc voilà, c'est la courbe IS, اللي خصكم تعرفوا هو هذا Y، هذه لا فونكسيون بريليمينير. Parfois راه ما كيتعطاناش، دابا خصنا نردوا البال على حساب غير إنا إيكونومي كندويو واش يجي دين إيكونومي افيك إيطا ولا سون إيطا إتسيتيرا. بارفوا كيتعطانا جي بارفوا ما كتعطاناش. وانتوكا إيكغيك إيتيكال سي بلس إي بلس جي. بارفوا كيتعطاونا لي غوسيت باسكو هنا دابا كندويو غير على لي ديبونس. ملي كيتعطاونا لي غوسيت أوتوماتيكمون شنو كنديرو؟ راه ساهلة، كنقصو تي. سي تو سامبلومون كنقصو تي. سي كلير؟ دونك باينة. Donc pour la courbe LM, c'est la même chose presque qui est que IS le cadre de le marché des biens et services et LM le cadre de le marché monétaire. Donc la courbe LM elle représente l'ensemble des combinaisons du taux d'intérêt et de revenus qui assurent l'équilibre sur le marché monétaire. On a quelques concepts جداد اللي انا نشرحهم لكم. Sur ce marché, l'offre de monnaie M, elle est bien sûr toujours كتعطى لنا. L'offre de monnaie كتعطى est déterminée par la politique monétaire. C'est la la politique monétaire, automatiquement c'est l'autorité monétaire. Ou qui dit l'autorité monétaire, c'est la banque centrale. La banque centrale, par exemple, في المغرب هو بنك المغرب. C'est bon, هو اللي كيدير la politique monétaire, ou c'est celui qui détermine la quantité de monnaie en circulation. ملي كنقول la quantité de monnaie en circulation راه هي l'offre de monnaie. C'est tout simplement. Alors, ملي كندويو على l'offre, automatiquement كاينه demande. C'est bon. Donc هنا اللي شفتو راه كنا دوينا على دوموند.
la demande, les éléments de la demande. Donc, on a l'offre, les OM, ou on a la demande. La demande, automatiquement, qui dit pour le marché monétaire pour trois motifs. Selon la théorie de la préférence pour la liquidité. Les منهجات la nomination de la courbe ELN. Liquidity Preference. Money Supply. Donc, automatiquement, L, c'est la préférence pour la liquidité. Demande qui se met à L, demande pour la liquidité. Et se partage normalement pour trois motifs. Il y a trois raisons. Les agents économiques qui diront une demande pour la monnaie. Qui est la monnaie. Pour trois raisons. Juge donc une relation directe avec le revenu. Ou le troisième motif, une relation directe avec le taux d'intérêt. Les deux motifs qui ont une relation avec le revenu sont les motifs de transaction et les motifs de précaution. Est-ce que dire une demande de monnaie pour des motifs ou pour des raisons de transaction? Est-ce que dire une demande pour faire des transactions, des échanges, des achats, des ventes, etc. C'est le motif de transaction. Et pour des motifs de précaution, الناس كتانتيسيبي كوم كوا يقدر يجي واحد لو جور اللي غادي تهبط فيه لا موني ولا غطلع ايتترا دونك اوتوماتيكمون كيديروا دي ريزيرف سي تو سامبلومون وهاد لي ريزيرف كيكون اون فونكسيون ديال لو ريفوني ديالك سي بور سيت ريزون قلت لكم في الاول لي دو بروميير موتيف اللي هما دو ترانزاكسيون دو بريكوسيون اللي كنجمعوهم في ال 1 هادو ils ont اون ريلاسيون ديريكت مع لو ريفوني حيت لو ريفوني اللي كيحددهم لي ترانزاكسيون ولا لي زاشا ولا لي فونت ديالك ولا لي زيشونج اون جينيرال شكون اللي كيحددهم لو ريفوني دونك تزاد لو ريفوني راك كتزيد لي زاشا ديالك وكتزيد لو ريفوني ديالك نقص راك كتنقص منهم اي لي بريكوسيون ولا لو ريزيرف ديال لا موني لي بارن اون جينيرال اللي حنا كنسميوه خزين ولا ادخار ايتترا دونك اوتوماتيكمون حتى هو كيكون اون فونكسيون ديال لو ريفوني ديالك باش ما كيكون عندك ان ريفوني كبير باش ما كدير اون بريكوسيون كبيره باش ما كينقص لو ريفوني كتنقص لا بريكوسيون اي ايغالمون ان موتيف واللي هو تري انتريسون في لو كادر ديال لو موديل يسلم اللي هو لو موتيف دو سبيكولاسيون الناس كدير اون دوموند دو موني pour la spéculation. La spéculation en arabe هي المضاربه ce qui fait la spéculation pour achat et vente des titres. هنا كنتكلموا على achat et vente des titres وملي كنقولوا achat et vente des titres ils ont une relation directe مع le taux d'intérêt. انت كتشري ولا كتبيع ان تيتر ولا ان اكتيف فينانسي اون ريلاسيون ديال لو طو دانتيري حيت الا هبط الطو دانتيري شنو كدير كتمشي كتانفيستي فلوسك كيفي كتمشي كتشري لي تيتر اي انسي دو سويت كيطلع لو طو دانتيري كتمشي كتبيع لي تيتر ماشي كتشريهم سي تو سامبلومون دونك هادو هما لي موتيف ثلاثه دو لا دوموند دونكاس مونيتير الوغ اوتوماتيكمون لا ريلاسيون ديكيليبر في لو مارشي جو ميكسكوز هنا راه ماشي لو مارشي دي بيان سيرفيس مي لو مارشي مونيتير غير وقع ان بروبليم دو كوبي كولي ديال لو تكست لو مارشي مونيتير سي بون دونك لو مارشي مونيتير l'offre de monnaie il est en fonction ديال les deux motifs اللي عندي ولا les deux motifs de la demande de liquidité L1 en fonction de Y et L2 en fonction de I يعني en fonction ديال la spéculation L2 et la transaction et précaution L1 bien sûr هادشي راه كامل كيتعطيني غير خصني نكون عارف انا كوم كوا هاد لي ريلاسيون de base. Ou bien sûr pour la courbe LM, c'est une courbe اللي هي décroissante, c'est tout simplement. حيتاش ملي كيطلع لو طو دانتيري شنو كيوقع لا دوموند ديال لا بريفيرونس بور لا ليكيديتي ديال لي زاجون كتزاد سكي امين ا اون اوغمونطاسيون ديال لو ريفوني. En fait, l'équation ISLM كيقول لك parfois في quelques questions في لو كا ديال ان اكزرسيس كيقول لك عطينا لو ريفوني ديكيليبر اي لو طو دانتيري ديكيليبر دو سيت ايكونومي وليكيليبر ما كيكونش في اس بوحدو ولا ال بوحدو ما كيكون في الانترسيكسيون فيها لي دو كورب دونك الانترسيكسيون ديال لي دو كورب يعني كناخذ هنا كنحصل على ايكغيك وراه اوتوماتيكمون حتى هنا غادي يولي عندي ايكغيك اون فونكسيون ديال شي حاجه دونك كنلاقي ايكغيك مع ايكغيك وكنحسب لو طو دانتيري كيعطيني لو طو دانتيري وهنا خرج لي اون فونكسيون ديال ايكغيك اون فونكسيون دو اي وعاوتاني هنا ايكغيك اون فونكسيون دو اي وغادي نلاقيهم وغادي نحصل على اي شحال كيساوي ومن بعد نرجع نعوضوا في وحده من هاد لي دو فونكسيون هادي وغادي نخرج ليا لو ريفوني ديكيليبر ديال هاد ليكونومي وغادي نشوف واش il s'agit d'un équilibre de sous-emploi ولا d'un équilibre de plein emploi وهادشي بيان سور غيجينا من لي زيكزيرسيس اللي غادي نشوفوا ابري. C'est clair pour la synthèse brièvement à le modèle ISLM.
دونك خصكم تفهموا غير شنو هو لو موديل اي اس، لا كورب اي اس شنو كتعني، شنو هو لو مارشي باش متعلقه، لا كورب ال ام شنو هو المارشي متعلقه، نعرفوا هنا لو كا ديال لي موتيف كل واحد شنو كاين ايتترا، نعرفوا لي زيكواسيون كيفاش كيتكتبوا، نعرفوا لي فورم ديال لي كورب ولا لي زالور ديال لي كورب ايتترا كيفاش كيكونوا. سي تو سامبلومون. دونك ابري غادي نشوفوا ليكسبليكاسيون دي فليكتواسيون ايكونوميك اترافير لو موديل اس ال ام. اول حاجه ملي كنقولوا لي فليكتواسيون ايكونوميك، لي فليكتواسيون ايكونوميك كيجيونا هما لي شونجمون ايكونوميك، يعني طلعات لا فالور ديال الاقتصاد ديالنا ولا هبطات لا كرواسونس ايتترا ايتترا. بيان سور كيجينا من واحد الحاجه اللي هو لانستوراسيون ديال كيلكو ميزور ايكونوميك، وهاد لي ميزور ايكونوميك كديرهم ليطا. بيان سور حنا توجور كنتكلموا في لو كادر ديال اون انترفونسيون ايتاتيك في لو كادر دو نوتر ايكونومي ولا في لو كادر ديكونومي اون جينيرال. كدير l'État كدير une intervention في le cadre ديال l'économie à travers ce que l'on appelle la politique économique السياسة الاقتصادية. Il s'agit, شنو هي la politique économique en général? Il s'agit de l'ensemble des interventions de l'État sur l'activité économique ou dans l'activité économique. L'État ou la politique économique a trois fonctions essentielles. La première des choses, c'est l'allocation des ressources pour faire une production. C'est la première des choses. La stabilisation. Quoi la stabilisation? C'est toujours garder une stabilité de l'économie. Ce qui fait mais quand un choc, que ça soit exogène ou endogène, mais quand une crise, etc. Donc il faut toujours garder l'équilibre, la stabilité de l'économie. Et puis la redistribution. La redistribution, c'est-à-dire c'est la redistribution de la richesse créée dans le cadre de le processus de l'allocation, stabilisation. Et là, on peut tout ce qui est social, etc. etc. هنا كنتكلموا également في le cadre ديال la politique économique على des politiques structurelles et des politiques conjoncturelles. Une politique structurelle هي une politique qui vise à modifier la structure d'une économie à long terme. عقلوا عليها. C'est politique économique qui vise à modifier la structure d'une économie, la structure كامل ماشي غير le marché monétaire par exemple etc. ولا عندي عندي في واحد la grandeur عندي par exemple les prix طالعين etc. Non, mais la structure de l'économie en général, la production, la consommation, l'emploi, les revenus etc. يعني هادو ce sont des grandes mesures, des grandes politiques اللي كيداروا في le cadre ديال l'État والامباكت ديالهم ما كيبان على le long terme يعني على des années, des vingtaines d'années etc. etc. وملي كنقولوا دي بوليتيك ستراكتورال اللي هما اللي كيتسموا بزاف بلي بوليتيك سيكتوريال، يعني دي بوليتيك de sectoriel qui vise la modification d'un secteur d'activité. Là, par exemple, la politique agricole. Dans le cadre de la politique agricole, il y a par exemple ce que l'on appelle le plan Maroc vert. C'est une politique structurelle qui vise à modifier la structure du secteur agricole en général, que ce soit l'emploi ديالو من la production ديالو من la consommation ديالو من اي حاجه كتصورها في هذا. وبيان سور لي زامباكت ما يقدروش يبانوا في الكور تيرم، ما كيبانوا في لو لون تيرم. لي بوليتيك اندستريال باغ اكزومبل لا بوليتيك d'accélération, le plan d'accélération industrielle في المغرب. Bien sûr, il s'agit d'un plan sectoriel. La politique, par exemple, éducative, la politique de tourisme, par exemple, le plan Azur, bzaf ديال les plans كيدخلوا في le cadre ديال les politiques structurelles. Par contre, les politiques conjoncturelles, عندنا des politiques اللي هما l'inverse ديال la politique structurelle. Politique conjoncturelle, c'est une politique qui vise à stabiliser la conjoncture économique après une crise ou après un choc. يعني par exemple, فقنا الغد الليل لقينا عندنا لي بري طلعوا. Donc automatiquement il s'agit d'une inflation. Donc il faut réajuster l'équilibre, il faut établir l'équilibre à travers une mesure conjoncturelle, يعني في le court terme. C'est bon? Par exemple, à travers l'augmentation de l'offre de monnaie par la Banque centrale. Par exemple. وفي la politique conjoncturelle, il y a deux politiques essentielles, la politique budgétaire et la politique monétaire. C'est bon. انا قررت نعطيكم واحد لا بتيت ديفينيسيون على لا بوليتيك بودجيتير ولا بوليتيك مونيتير كو سا سوا غير باش تفهموهم مزيان. وراه هما سو سون لي غروند بوليتيك ماجور اللي كيدوي عليهم 15 سيرتو في لي كيسيون ديال باغ اكزومبل اللي كتجيك
une intervention de l'État ou la régulation de l'économie à travers l'intervention de l'État. Soyez sûr et certain que هذه la réponse. L'État il peut agir sur l'activité économique عن طريق la politique économique اللي فيها des politiques sectorielles et des politiques conjoncturelles. Politique conjoncturelle فيهم la politique budgétaire et la politique monétaire وهادو هما les deux politiques اللي كينسيستي عليهم جون ماينارد كينز في la théorie ديالو. Donc en général la politique budgétaire c'est l'action. On a une politique budgétaire et politique monétaire. Politique budgétaire c'est l'action par laquelle les autorités publiques agissent sur le budget. Le moyen c'est le budget. Les instruments sont les dépenses, les recettes. وكاين واحد l'instrument اخر ما بغيتش نقول لكم غير على وديت باش ما تدوخوش به اللي هو le déficit budgétaire. Le déficit budgétaire qui gère, c'est l'écart entre les dépenses et les recettes. Bien sûr, le budget de l'État, afin de réaliser des équilibres macroéconomiques. Donc, la politique budgétaire en général, c'est l'ensemble des actions menées par les autorités publiques, tout en agissant sur le budget, les dépenses ou les recettes, afin de réaliser des objectifs économiques. Les objectifs, ils sont résumés théoriquement dans le carré magique de Nicolas Caldor. Le premier objectif, c'est assurer une croissance soutenue et durable. C'est la réalisation d'une croissance économique soutenue, comme bien sûr un taux très élevé de la croissance économique et durable, c'est-à-dire de long terme, le court terme. C'est la création des postes d'emploi et la lutte contre le chômage. C'est tout simplement maintenir les prix dans des niveaux qui prennent en compte le pouvoir d'achat des citoyens, ce qui fait une augmentation des prix, mais une inflation, c'est la stabilité des prix en général, et préserver les équilibres externes, c'est-à-dire garder toujours les équilibres externes, la balance commerciale, la balance des paiements, etc. Il y a un excédent, ou au minimum il y a un équilibre, ou au minimum il y a un déficit qui est كبير, c'est-à-dire créer un équilibre entre les exportations et les importations. هذا هو le carré magique de Nicolas Caldor وهذو هما les 4 objectifs de la politique budgétaire اللي هو la croissance. La croissance bien sûr راه كنحسبوه باش كنحسبوه le taux de croissance en pourcentage du PIB, le produit intérieur brut اللي كنا ديجا شفنا في الاول. عندنا également l'emploi, bien sûr هنا كنقلبوا toujours على l'emploi, على un taux هنا فاش كاين لو زيرو كنقلبوا على un emploi, une croissance اللي هي soutenue et durable, c'est-à-dire le maximum de la croissance. في l'emploi le zéro كيبدا من هنا, علاش حيت حنا هنا كنحسبوا بلو taux de chômage, ce qui fait خصنا ديما نقربوا للزيرو باش نقولوا عندنا ان اوبجيكتيف دومبلوا, c'est-à-dire حيت هنا كنطراسيو لو taux de chômage. هنا عندنا لو taux d'inflation également خصنا نقربوا للزيرو, ما خصوش يكون هابط, ما خصوش يكون طالع ايتترا, حيت باش تكون عندنا انستابيليتي دي بري, ما يكونش عندنا اون انفلاسيون, ما تكونش عندنا اون ديفلاسيون. C'est tout simplement. Et pour les équilibres externes, voilà l'équilibre. يعني إلا كان قل automatiquement راه déficit, إلا كان كثر راه excédent. toujours حنا كنقلبوا على ان excédent ولا au minimum قلنا يكون عندنا ان équilibre. Bien sûr هنا كنحسبوه بلو solde commercial ولا le résultat du commerce extérieur اللي هو le solde commercial x moins m les exportations moins les importations. C'est clair? D'abord la politique monétaire. La politique. Bien sûr هنا راه قلنا هادو هما les objectifs, ولكن les instruments راه هما les dépenses et les recettes, حيت حنا هادو هما اللي كيهمونا les dépenses et les recettes. C'est bon? La politique monétaire c'est l'action par laquelle l'autorité monétaire, ماشي l'autorité publique, اللي شفتو هنا راه قلت لكم les autorités publiques, c'est le gouvernement, les départements ministériels, etc. هنا لا, هنا c'est l'autorité monétaire. و l'autorité monétaire c'est la banque centrale. في المغرب هو بنك المغرب. C'est l'action par laquelle Banque Maghreb agit sur l'offre de monnaie, M, ou la quantité de monnaie en circulation, dans le but de remplir ses objectifs, les objectifs de la politique monétaire. Auparavant, les objectifs كانوا هما les mêmes les objectifs de la politique budgétaire. يعني auparavant, ou là, à l'époque, كانت la politique budgétaire ou la politique monétaire عندهم la même finalité ou les mêmes objectifs. Par contre, actuellement, les décideurs monétaires ou les autorités monétaires qui fixent l'objectif de la politique monétaire, un seul objectif, la stabilité des prix. ولكن indirectement, la politique monétaire elle permet de réaliser des objectifs. ولكن directement, de manière directe, l'objectif unique
de la politique monétaire et la maîtrise de l'inflation. La politique monétaire ولات عندها علاقة ب tout ce qui est en relation مع la monnaie اللي هما les prix اللي هما l'inflation. C'est clair؟ المهم غير عرفوا هذا الشيء دو مانيير جينيرال شنو كاينين. وبيان سور هنا راه كاين بزاف ديال لي زانسترومون، ولكن اهم انسترومون عندنا حنا هو لوفر دو موني. عقلوا عليها لوفر دو موني سي تو سامبلومون هذا هو لو برينسيبال انسترومون اللي عندنا سي لا كونتيتي دو موني اون سيركيلاسيون. هذا هو الانسترومون. دابا غادي نشوفوا لي فليكتواسيون ديال هاد لي فليكتواسيون ايكونوميك اترافير لو موديل يسيلين. يعني لي فليكتواسيون ديال لا بوليتيك بودجيتير ملي كنديروا اون ميزور في لا بوليتيك بودجيتير نطلعوا من لي ديبونس ولا نهبطوا من لي ديبونس، نطلعوا من لي غوسيت ولا نهبطوا من لي غوسيت، نطلعوا من لا كونتيتي دو موني ولا نهبطوا منها، كيفاش كتاثر ولا كيفاش نقدروا ندرسوها في لو كادر ديال لو موديل يسيلين. بوليتيك بودجيتير كندرسوها في لو موديل في لا كورب اس، بوليتيك مونيتير كندرسوها في لا كورب ال. C'est tout simplement هادو هما لي زيد اللي خصكم تعرفوا. Alors politique budgétaire et déplacement de la courbe IS. On parle ici de la variation de la courbe IS suite à une variation du budget de l'État, variation des dépenses ou des recettes. Politique monétaire et déplacement de la courbe LM. On parle ici de la variation de la courbe LM suite à une variation de l'offre de monnaie ou la quantité de monnaie en circulation. C'est la variation de M liée à la quantité de monnaie en circulation. هنا جيت ودرت لكم un tableau récapitulatif على l'ensemble des variations. يعني بلا ما تبقاو تحماقوا الا ضغطوا هذا الطابلو غادي يجيكم ساهل باش تعرفوا لي ديبلاسمون وتعرفوا كل حاجه كيفاش كتقدر ديبلاسا في لو كادر ديال لا كورب اس ولا لا كورب ال. اول حاجه خصنا نفرقوا بين لي فارياسيون ديال لي فاريابل. ملي كنتكلموا على بوليتيك بودجيتير سي جي اي تي ديبونس غوسيت ديبونس غوسيت. راه اون اوغمونطاسيون ديال لي ديبونس عندها لو ميم ايفي ديال لا بيس ديال لي غوسيت، وهادو بجوج كنسميوهم اون بوليتيك بودجيتير اكسبانسيونيست. ملي كنقولوا اكسبانسيونيست سيتادير اوغمونتي لي ديبونس، كنطلعوا من لي ديبونس ديالنا ولا كنقصوا من لي غوسيت. سي تو سامبلومون هادي اون بوليتيك بودجيتير اكسبانسيونيست. Une politique budgétaire expansionniste, il nous permet un déplacement de la courbe IS vers la droite. La courbe IS ها هي اللي عقلتو. إلا طلعنا من لي ديبونس لا كورب IS كتمشي لهاد الجهة هادي، دونك اوتوماتيكمون كتزاد لو ريفوني اترافير اون اوغمونطاسيون ديال جي ولا اون بيس ديال تي. لا ميم شوز دونك كيفاش كيوقع الايكغيك قلنا كيتزاد، و اي ايغالمون بيان سور راه حتى هو غادي يتزاد. ها هو غتشوفوا شنو الا كانت باغ اكزومبل هنا الا كانت هنا زدنا من جي هانتوما شوفوا زدنا باغ اكزومبل من جي، دونك اوتوماتيكمون كان عندنا لو طو دانتيري ديكيليبر كان عندنا هنا سيبوزون في هذا لو بوين هذا، لو ريفوني في هذا لو بوين هذا، و لو طو دانتيري في هذا لو بوين. اون فوا غادي تطلع بيان سور لا كونتيتي ديال لي ديبونس غادي نزيدوها، شنو كيوقع هذا سميتو هو لا كورب ديال لو ريفوني اي لو طو دانتيري. لو ريفوني راه كيتزاد هانتوما كتشوفوا، اي ميم طون او ميم طون لو طو دانتيري كيتزاد. سي كلير et ainsi de suite. Donc automatiquement une augmentation des dépenses ou une baisse des recettes a le même effet. Un déplacement de la courbe IS vers la droite, une augmentation des revenus, une augmentation des taux d'intérêt. Ça fait d'abord l'inverse. Il y a la quantité des dépenses ou les dépenses du gouvernement ou les recettes. C'est une politique restrictive liée par exemple l'austérité. C'est la politique d'austérité. الدولة كتنقص من المصاريف ديالها وكتحاول تطلع من المداخيل، وهاد المداخيل غالبا كيكونوا سوسون دي غوسيت فيسكال، مداخيل جبائية. دونك اوتوماتيكمون هنا شنو غيوقع ان ديبلاسمون دو لا كورب اس في الانفيرس هاد المره اللي هو غيرجع لاكوش، غيولي لهاد الجنب هذا، وإلا رجعنا لاكوش اوتوماتيكمون غيهبط لو ريفونيو، اوتوماتيكمون غيهبط لو طو دانتيري. سي كلير. هذا تو سكي en relation مع لا كورب IS عندنا 4 هاد لي كا: augmentation de G,
baisse ديال T, hausse ديال T, baisse ديال G, c'est de la même chose. Ça fait دابا ندوزو une politique monétaire. Politique monétaire, c'est la courbe LM, ماشي la courbe IS. Donc automatiquement حتى هي إلا زدنا من la quantité de monnaie, politique monétaire expansionniste. نقصنا من la quantité de monnaie, politique monétaire restrictive. C'est tout simplement. دابا إلا طلعنا من M, شنو غيوقع؟ لا دروات LM. إلا طلعنا من M, لا دروات LM كتمشي لهاد الجنب هذا. كتمشي لهاد الجنب هذا إلا زدنا من M. ولكن كتهبط لتحت. إلا شفتو هي كتجي لهاد الجنب هذا كتمشي هنا ولكن كيهبط لتحت. دونك اوتوماتيكمون دغوات با. دونك شنو كيوقع؟ لو ريفوني كيتزاد ولو طو دانتيري كيهبط. سي بون. علاش؟ حيتاش اوتوماتيكمون لا كونتيتي دو موني اون سيركيلاسيون كتزاد، يعني كتزاد لا كونتيتي دو موني في ليكونومي. اي في لو كا انفيرس كتولي عندنا اون بوليتيك مونيتير ريستريكتيف الا هبطنا من لا كونتيتي دو موني اون سيركيلاسيون، يعني كتدخل لا بنك سونطرال كتنقص كتابسوربي لا ماس مونيتير اون سيركيلاسيون، كتخرجها من ليكونومي كتخليها عندها. دونك شنو كيوقع؟ كيولي اون دوموند على الفلوس. دونك اوتوماتيكمون كيوقع ان بروبليم، اون بونيغي دو لا ليكيديتي بونكير ولا في لا ليكيديتي في ليكونومي اون جينيرال. دونك في هذه الحاله غيمشيو لا كورب الام لانفيرس اللي هو غوش او نو، يعني غادي تطلع للفوق فيغ لا غوش اللي هو هذا، غادي تجي لهنا اوتوماتيكمون كتطلع للفوق. دونك اوتوماتيكمون غادي يهبط لو ريفوني وغيتزاد لو طو دانتيري، يهبط لو ريفوني وغيتزاد لو طو دانتيري. دونك فوالا هادو هما لي فليكتواسيون ايكونوميك اترافيغ لي ديفيرونت ميزور ولا اكسيون ايكونوميك اللي يقدروا يكونوا. هذا هو هادو هما الاناليز ديالهم في لو كادر ديال لو موديل اي اس ال ام. عندنا واحد دو نوسيون اللي نقدروا نشوفوهم ابري اللي هما ماشي نقدروا نشوفهم مي سيرمون غادي نشوفهم، اللي هما لي في ديفيكسيون اللي عندهم علاقه بالانفستيسمون بريفي، الانفستيسمون بوبليك. اي ايغالمون غادي نشوفوا ليفيكاسيتي ديال لي بوليتيك. شنو هي لا بوليتيك اللي افيكاس؟ واش ساجي ديال بوليتيك بودجيتير ولا اون بوليتيك مونيتير؟ ولكن هادو بيان سور غيبانوا لنا في لو كادر ديال لي زيكزيرسيس احسن من لو كادر ديال لا تيوري، وعاد تما نقدروا نفهموا لا لوجيك ديالهم. دونك فوالا جيسبر كو فوز افي او مينيموم كومبروني شويه لا لوجيك ديال لو كادر ديال لو موديل اس ال ام ainsi que les fluctuations économiques à l'aide du modèle SLM. Bon courage.